Shalom anak-anak, bertemu kembali dengan Bapak Purnawan. Kita akan belajar pendidikan agama Kristen dan budi pekerti untuk kelas 3. Mari kita akan mengawali dengan doa. Anak-anak, mari kita ambil sikap doa. Tuhan Yesus, kami bersyukur saat ini kami boleh belajar. Kiranya kuasa Tuhan menolong kami, memberikan hikmat, akal budi, kecerdasan kepada kami untuk belajar dan dimampukan untuk melakukan firman dalam kehidupan kami sehari-hari. Dalam nama Tuhan Yesus, haleluya, amin. Anak-anak yang Tuhan kasihi, saat ini kita akan belajar pada materi yang kedua, aku bersyukur akan turunnya hujan. Aku bersyukur akan turunnya hujan. Apakah kalian suka memandang tetesan hujan dari jendela rumahmu? Atau mungkin merasakan betapa senangnya saat kita main hujan-hujanan? Alangkah banyaknya air dari awan anak-anak. Tapi bagaimana perasaanmu apabila hujan turun, terutama bila di pagi hari ketika kalian mau berangkat ke sekolah atau sekolah minggu? Apakah kalian menjadi malas ke sekolah atau ke sekolah minggu? Apakah kalian dapat bersyukur kepada Tuhan dalam keadaan seperti itu, anak-anak? Anak-anak bisa membuat sebuah cerita tentang pengalaman kalian ini. Bagaimana perasaan kalian ketika menghadapi situasi seperti ini? Apakah kalian dapat bersyukur kepada Tuhan dalam keadaan seperti ini, anak-anak? Mari amatilah perkiraan cuaca di berbagai kota berikut. Ada kota Medan, Samarinda, Manado, Jayapura, Yogyakarta, dan Jakarta. Perhatikanlah gambar di atas, yaitu gambar cuaca hujan ringan di kota Medan. Bandingkan dengan gambar cuaca berawan di Samarinda dan gambar cuaca hujan sedang di kota Manado. Anak-anak, perhatikanlah gambar matahari, awan dan hujan. Dapatkah kamu menggambar cuaca di kotamu? Anak-anak dapat membuat tabel seperti yang muncul di layar ini. Mari mensyukuri anugerah Allah. Apakah kalian dapat mensyukuri setiap keadaan cuaca yang terjadi? Anak-anak dapat memberikan warna dengan satu gambar hati. Bila belum dapat bersyukur, warnailah dengan dua gambar hati bila kadang-kadang bersyukur, dan berilah warna pada tiga hati bila kalian selalu dapat bersyukur dari keadaan-keadaan ini. Lalu Pak Pur mengajak kalian untuk membaca firman Tuhan. Mari anak-anak kita membaca firman Tuhan. Ya. Yang pertama, dalam Kejadian pasal 8 ayat 22 yang berbunyi, selama bumi masih ada, takkan berhenti-henti musim menabur dan menuai, dingin dan panas, kemarau dan hujan, siang dan malam. Selanjutnya, Ayub pasal 5 ayat 10. Ia memberi hujan ke atas muka bumi dan menjatuhkan air ke atas ladang. Mazmur 74 ayat 17. Engkaulah yang menetapkan segala batas bumi, musim kemarau dan musim hujan, engkaulah yang membuatnya. Yeskiel, aku menjadikan mereka dan semua yang di sekitar gunungku menjadi berkat. Aku akan menurunkan hujan pada waktunya itu, adalah hujan yang membawa berkat. Dan yang terakhir, Zakaria pasal 10 ayat 1. Mintalah hujan daripada Tuhan pada akhir musim semi. Tuhanlah yang membuat awan-awan pembawa hujan. Deras dan hujan lebat akan diberikannya kepada mereka dan tumbuh-tumbuhan di padang kepada setiap
orang. sebagai tebusan. Pak Pur meminta kalian membuat tanda garis untuk menghubungkan kiri dan kanan tentang hujan menurut ayat Alkitab yang sudah kalian baca. Anak-anak yang diberkati Tuhan, pada bagian yang terakhir, tuliskanlah sebuah doa pendek atau puisi yang berisi ungkapan syukur atas musim hujan yang diberikan Tuhan. Demikian anak-anak yang Tuhan kasihi, mari senantiasa bersyukur untuk hujan, untuk segala musim yang Tuhan berikan kepada kita. Kita akan akhiri dengan doa. Terima kasih Bapa di surga untuk pembelajaran saat ini. Kiranya kehidupan kami diberkati dan kehidupan kami senantiasa mempermuliakan nama Tuhan. Haleluya. Amin. Tuhan Yesus memberkati.